Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, kuv zoo siab kws lub sij hawm ntawm no kuv rov qab los ntsib nej txhua tus nyob rau saum huab saum cua saum YouTube no. Kuv zoo siab lub sij hawm ntawm no kuv yuav los tham ib zaj xwm txheej lossis ib zaj xov xwm rau peb sawv daws tau noog ua kev kawm ua ke. Kuv zaj xov xwm kws kuv yuav muab tham rau peb sawv daws tau noog ua ke no ces nyob rau saum YouTube ces kuj muaj ib co phooj ywg tau tham tham rau peb tau noog lawm, tab sis zaum no kuv rov qab muab los tham rau peb kom paub meej zog, kom paub tseeb dua thiab. Yog li ntawd zaj xwm txheej kws kuv yuav tham ntawm no ces nyob rau peb teb chaws Nyab Laj teb, nyob rau lub teem Dab Lab, ces muaj ib khub niam txiv, nws muaj ob tug me nyuam tub, nws tau raug poob deg tau tag sim neej, ces kuj yog ib qho kws tu siab tshaj plaws. Ces yog li ntawd, lub sij hawm kws ob khub niam txiv ntawd, ob tug ntawd mus hlais npliaj yom, ces yog li ntawd kuj coj ob tug me nyuam tub nrog mus thiab. Ces yog li ntawd thaum kws nkawd tab tom mus hlais npliaj, ces kuj ho tsis nco qab saib txog tus me nyuam, ces yeej tsis nco qab saib txog tus me nyuam. Ces yog li ntawd thaum nkawd tab tom ua hauj lwm tab tom hlais npliaj, ces yog li ntawd lub sij hawm ntawd ces ob tug me nyuam ntawd kuj mus ua si rau tom ntug liaj. Ces yog li ntawd nkawd kuj xav tsis txog tias yuav muaj tej xwm txheej ntawm nuav los tshwm sim rau nkawd lub neej thiab. Ces yog li ntawd thaum ntawd lawm ces nkawd thiaj li nco txog tias tseem tshuav nkawd ob tug me nyuam kws tseem mus ua si rau tom liaj. Ces yog li ntawd nkawd ho mus saib, ho mus nrhiav pom ces ob tug me nyuam ntawm nuav twb poob deg. Xws li lub pas dej uas ob tug me nyuam ntawm nuav nws poob no ces kuj yog ib lub pas dej uas me me xwb. Ces lub pas dej ntawm nyob ntawm ib sab ntawm nuav ces kuv tso rau peb tau saib, yog lub pas dej uas me me xwb. Ces tab sis ob tug me nyuam ntawm nuav hnub nyoog kuj me heev, kws tus hlob ces muaj 5 xyoos, nws hnub yug yog xyoo 2016, ho tus me ces yog 2007, nws muaj 4 xyoos xwb. Ces yog li ntawd kuj yog ib qho xwm txheej uas tu siab tshaj plaws rau lub sij hawm ntawd, ces peb txhua tus ho yuav tsum tau ceev faj txog tej nuav thiab. Vim rau qhov hais tias hnub ntawd ces kuj yog ib hnub uas tshav ntuj kawg nkaus. Ces yog li ntawd nkawd lub neej ho tau raug txoj kev quaj ntsuag los ntawm nkawd ob tug me nyuam nuav tau raug tau tag sim neej kuj yog ib qho kws tu siab tshaj plaws. Ces yog li ntawd nyob rau nkawd lub neej yog nkawd ob niam txiv los kuj tseem yog ob niam txiv uas hluas tshaj plaws thiab, kuj tsis tau muaj me nyuam coob, hais tseem muaj ob tug, tsuas yog muaj ob tug xws li peb tau pom nuav ces tub plag ntshis xwb ces ob tug me nyuam ntawm nuav nws ho tau tag sim neej lawm. Ces yog ib qho kws xwm txheej uas tu siab tshaj plaws nyob rau nkawd lub neej. Ces yog li ntawd peb txhua tus kws nyob thoob txhua qhov txhua chaw los peb tsum tau ceev faj txog tej nuav thiab, peb tsum tau saib xyuas peb tus me nyuam, thiab peb tsum tau, txawm yog peb mus qhov twg no los peb tsum tau nrhiav ib tug neeg laus coj los zov peb tej me nyuam, rau qhov tias yog me nyuam yaus no ces nkawd txhoj pob kawg li yom. Tsuas yog nkawd pom dej xwb ces nkawd yeej xav kom dej lossis pom muaj tib lub pas ces nkawd yeej xav mus da. Yog li ntawd ces zaj xwm txheej kws kuv muab tham rau peb sawv daws tau noog ua ke nuav, ces yog li ntawd kuv muab tso tseg li no xwb. Ces yog li ntawd kuv tau hais rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kws peb mus rau qhov twg no los peb tsum tau nrhiav ib tug neeg laus coj los saib peb tej tub tej nyuag. Ces yog li ntawd kuv muab tham me ntsis los rau peb tau saib thiab tau noog ua ke. Lus xaus li no xwb, yog tias nej tau saib no thov nej pab txhawb diaj siab rau kuv thiab. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua.